Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu na pasapuluh dua hon dung Trinitatis manang hasil tulis daun ni debata topik patardo saluhutna diadopan ni Tuhani. Mare de mahita siya bukwe de nomor 3 ayat sada saharo di 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon.
Amin. Bardengga basa do Jehovah tau pertandobatoan diari hagugotan jala ditadda doa kana marhaposan tu ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatudosan, nasokal jalana bonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha, alani i hupangido hami matuho, sayramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, seret, tobok, jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion ima patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangapom mu donatorasmu asa martua ho jalaliling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta dohot mida akka rajata diaka natua-tua dang jadi paroot tarimas nasida iko patud dohita jala ikon holong rohata tu nasida sialo do nasida jala sisubuto do rohana atong rak mangidugugo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Maredehita siya bukwe de nomor 110 ayat sada dohotolu.
Tapauduk jala tapaserep marohatta di jolo ni debata, laho manopoti dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido, saya si maroham mida sedok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Tatangi homa baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalana sorat hupasonak pe hamu. Buat tamu ma augakku tu hamu. Gurhok kamu ma sianau. Ay nalabok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augakku jalan yang do nahu haporsaton. Hasangapon ma di debata na digicang. Amen. Tatangihom maturpuk epistel di mingguta sadarion na tasurat sian Lukas 14 mamuka sian ayat 25 sahatu tolu tajahama marsikat soreng. Alai terop dohalak dan madongani ibana jadi humusor ma ibana ninna ma madok nasida. Dat terbahin gabe sisiaku halak naso manuhu silang natu ibana lau mangihut tonau.
Unang di pauli jolo o jahanna, hape dang tuk gogona pasahatosa, gabe surahan ni sudi halak na maridasa ibana. Isi raja na borhat marmusu mangalo dengan na raja na sojumulo hudul mamikiri manang na tardopak kosa mardongan saloksa soldadu alona i naro manahopi ibana mardongan dua loksa. Hamupe dang terbahin agia ise hamu gabe sisiaku anggo so tertadikosa nasa nadi ibana ima sahatna martua ma akka na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita siap buku di nomor 230 lalu ayat sada sahat rodi 2. Hatidak ma hapur siaw tay songon na ni hatidak ko ni dongata sa hapur siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangit doho tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama te terpajal do ibana di hao pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akka nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sugut daging nihala naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tikting na masa di huriata di mingguon sada dak danak na sorang di basa-basa ontuata do sada dak danak di keluarga Erwin Besi Hotang buru Manalu sorang sada dak danak boru na di hari Kamis 10 Agustus 2022 ingana nasida di jalan lapangan tembak RT 5 RW Onom nomor 25 Manang Wik Pitu Brigadir Ramses WR Tambunan SH Lumban Gaul AMKB SKM seorang sadadak danak boru na di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 ingana sida di jalan lapang tembak Gang Takwa RT Walu RW Onom nomor 22 Manang Wik Pitu 2 ruas na tamba
Tajalodo gabe ruas ni huriata keluarga Dulfan Siahan Tekeria Okta Marlina Boru Matondang nasida manjalo pasu-pasu di bagason di huriata na di hari Jumat 10 Juni 2022 ingana nasida di Jalan Salamun RT 10 Walu RT Pitu RW Tolu Kelurahan Pondok Rangon Kecamatan Cipayung Manang Week 2 David Tambah Ripka Regina Rosita Boru Sinaga nasida manjalo pasu-pasu di bagason di HKBP Cinere Resort Cinere na di hari Sabtu 20 April 2022 ingan nasida di Jalan Cibubur Pitu B RT 2 RW Sia nomor 14 Kelurahan Cibubur Manang Week 10 Nanaing Marbagas Tikting Parjolo Naing manjolo pasu-pasu pabagason manahan Haryanto Sirigar anak ni amata Parnayahan Sirigar Tubuni Inata Resdelina Boru Simatupang ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Nurul Yakin RT 14 RW 8 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wiksia Dot Oroana Lady Wanti Boru Marbun ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Boru ni amata Mikdin Marbun Tubuni Inata Tiolinda Boru Hombing Sian Huta Kelapa 2 Wetan Wiksia Pamasuk-masuk di Patupa di hari Sabtu 17 September 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB 4 ruas namar sahid tabon mah ditanya akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton sada nyonya tabu belum buru nenggolan sian wiksada pemulihan di rumah nyonya Hamanik Boru Siregar wiksada di rumah sakit Helsa Jati Rahayu William Manik wiksada pemulihan di rumah Nyonya Manik Boru Butar-Butar week 2 di rumah sakit Cipto Bolter Panjaitan week 4 di rumah sakit Adiaksa Amang Bihu Tagal week 6 rumah sakit Pasar Rebo Amang G Siagian week Sia di rumah sakit Adiaksa Amang Profesor Estio week 10 pemulihan di rumah Nyonya Sarait Boru Manurong week 10 di rumah sakit Polri Nyonya C Manurung Boru Siombing week 10 sada di rumah sakit Siloam Dewan Koinonia, Seksi Perempuan Huria Ina Maranata. Sadarion Borhado Punguan Ina Maranata, Patupan Kunjungan Gereja tu HKBP Resort Purwakarta. Dan ini pendeta Posmanai Bahu STH. Pelajar CD tahun 2022-2020. Pelajar CD dimulai hari ini sesuai dengan program gereja, maka masuk pukul 10 WIB bertempat di GSM Gloria lantai 1 yang dipimpin oleh pendeta. Ibadah khusus. Mulai hari ini ibadah khusus Manang Ipsus masuk seperti biasa yaitu pukul 15 WIB diimbau kepada seluruh jemaat HKBP Cibubur untuk mengikuti ibadah tersebut. Partaingan Week. Hari Selasa 6 September 2022 Patopuani Huriata do Partangian Week Sada 1 Week 12 di gereja do live streaming memuka pukul 10 sia WIB tuan rumah week 4 tahun kesehatan 2022 hari Rabu tanggal 7 September 2022 Patopon itu hatta tahun kesehatan do rapat panitia maringanan di GSM Gloria lantai 1 masuk pukul 10 sia WIB nani uluhon ni pandita marite tik tingon Pinangido tusudi panitia asaro mandohoti ulauni. Ucapan syukur bulanan. Hari Minggu 10 September 2002 papungu peliata do ita songon ucapan syukur bulanan tapasat mas sian las ni roha songon parbueni haporsiata. Pengumuman. Ombar tu program kerja ni huriata tahun 2022 marhitetik tingon Pinangido tu sude ruas ni huriata naso pasaton pelian tahun asa di pasat B ma pelian tahun tu huria manang tu situa wik nak B nomor rekening Bank BCA nomor 628887 itu 44 sada 11 ruas namonding nunga marujung ngulu ruas ni huriata Nurmala Borusi Tumpul umur 66 tahun hina baluhon ni Amang Friden Sitinjak
maringan di Jalan Buni, Gang Melon RT 6 RW 4 nomor 25 Wik Tulu, monding na di hari Sabtu 27 Agustus 2022, kemudian na di hari Senin 20 Agustus 2022 di TPU Pondok Rangon. 2 DL Mangolo Siregar SH umur 53 tahun, hinabaluhon ni Inang Gunarsih Boru Simanjuntak, maringan di Jalan Cibubur Pitu RT Tolu RW Sia nomor 40 Kelurahan Cibubur Kecamatan Ciracas Wik 10, monding na di hari Minggu tanggal 28 Agustus 2022, kemudian na di hari Senin 20 Agustus 2022 di TPU Pondok Rangon. Tolu Teresia Boru Sitinjak Opung Yohana Boru umur 73 tahun, tadingan ni Amang Nenggolan almarhum manang Opu Yohana Doli, maringanan di Jalan Malaka Gang Buton nomor 10 Sada RT 2 RW 7 manang Wik 4, monding na di hari Jumat tanggal 2 September 2022, kemudian di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2022 di TP Pondok Rangon sadarion laos di Patu Pado Parmingguan di Sopogabe masuk pukul 8 WIB. Acara maningot ruas ni huria namonding jongjong mahita salutna. Ujung padalan ni ngulu ni dongat taon laos paingoton hita do sudi nang hitape disadatiki tongdo songon nasida ikon monding alani toktong mahita marpakirimon na mengulu di saliling di Portibion jelasai hobas manang sadihari pehita lao manadikon tanoon taringot mahatani tuhatai di pangukapon 14 ayat 10b martua ma akan namate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dokton di mat sohot ma nasida sian paru kilon nasida aina mangihut ma tu nasida niula nasidai tabuan masudi keluarga nang si solhot natina tininggal honi ndongata nang jumolo mondingi asa anggiat matuhata na mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagas rohat tabe. Amin.
kita. Songonima tikting di mingguta sadarion, akatiting na mangihut boy ma tajaha na adong di warta jemaat. Kor ina Teresia, diuduti non kor ama agape, diuduti muse kor ern HKBP.
Maret dehita si buku di nomor 267 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma piliata.
kami ni debatana sumurung sian salut roha ima mangaramoti akka teate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Saloma dihita saluhutna damang dainang alana onma hami marjamita dison adong do istilah na mandok tak kenal maka tak sayang, kenal maka sayang. Ia au na margoar pandita Henny boru stanggang dainang pangitubu boru sinaga amata marga manulang toludo dihamida dana dua bawa sadaburu hami sonari mertugas di daerah Sumatera Utara HKBP Resort Saroha Distrik Saplopat Tebing Tinggi Delhi na mardalani dohami damang dainang na tu HKBP Cibuburon pas ketepatan adong do keluarga di son jadi son mahita pajupang damang dainang turpuk jamita di Minggutta sadarion ima natar surat di Pesalmen 130 ayat sada rodi ayat onom songonon ma hatana Ali Jahoba disulikit jalari tanda hodoau sai di boto hodo manang na hudul manang na jongjongau garis yanadau dia tusi hodo pikirakku manang mardalan-dalan manang modom au di sege hodo au jala takkas do di botoho akka dalakku sudena aida ngadong nanggosada hata di atas dilakku tongondo ale Jahoba di botohodo sudenai tolesian pudi tolesian jolo dihaliangi hodoau jala dilinggom tanganmu doau tung masuruk kudo parbinotoan sisongoni diau mati bohudo dang hadongdongan au ima sahatna dihita damang dainang hobar tu topik ni Minggutta patardo saluhutna diadopan ni Tuhani dang adong nabuni diadopan ni Batang di pardalanan ni ngulutta adong do panggoran ni roha manang sunedesis manang suara hati na mandok ulaon ma nadenggan ulaon ma nadenggan asa dapotan tua pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulutta jala tarida dohita gabe tindangi Kristus di tonga-tonga ni ngulutta alai alang godang do suara nasian portibi manang hagio ni daging jod do tanpa tasadari madabu dohita di ulaon na adong di Portibion jala tanpa tasadari damang dainang gudang dohita mamakke sandiwara ido nadidok akka parende dunia ini panggung sandiwara sai adong di bagasan ngulutaon ikon ulaon ma songon na pinangido ni Tuhani alai sejut-jut marsandiwara ngulutta inna kaparende musay dia ka ulauta alanido dihita amang inang molo jut-jut adong suara hati mian di tonga-tonga ni ngulutta na mandok dang adong nabuni diadopan ni debata patardo saluhutna pasti taulaon do
na pinangido ni debata tu hita. Songon na dialami parpesalmen di perdalana di nguluna si Ganupari. Dihatindakon parpesalmen di tonga-tonga ni nguluna ima holan debatado parbinoto na sun dangadong na asingna. Allah na berlatar belakang di bagasan turpukon amang inang ima ala diida parpesalmen akka dewa-dewa, akka raja, akka kaisar ikon disomba. Ala ni ido didok para pesalmen di bagasan turpukon terlumubi pengalaman Raja David. Parbinoto do debata di akka ulauta Siganupari. Ima na didok omnipotent, omniscient dot omnipresent. Di dia pe kita maringanan amang inang diboto debatado. Salah satu contoh takas do ditanda debatado hita amang inang. Jala di tonga-tonga ni ngulut tape amang inang. Adong do suami istri dang takas mananda suamina. Dang takas mananda istrina. Taidama buasa masa di tonga-tonga ni nguluta ima songona masa nuaingon. Dang takas ditandai bana ditiki manjalo pasu-pasu perdongan saripeon dang boy sirang ia so sinirang ni hamatian. Alai mampu istri manang suami manimbil sian parsaripeon. Ala na ahado amang inang. Ala dang dope takas ditanda suami isedo istrina. Dang dope takas ditanda istri isedo suamina. Ido makana molo tabereng di zaman wengon, zaman nungalam canggih, alai di bagasan kecanggiani disima buni akka pangalaho di tonga-tonga ni ngulutan. Alani dihita amang inang. Molo takas do tatanda isedo suami, pasti Ganupari tapuji do suami. Di bagasan hahuranganna ikon mampu do hita manjalo. Nang songoni suami, ikon takas mananda istri di bagasan hahuranganna. Unang menuntut. Ido makana dong do ende na mandok Ganupari. Molo taindio ni holong mi tua usai saat sahur matua. Coba boy do amang inang mangidu tolong asa mula siani takas ditanda isi do ama. Si sedo suami na isi do inana. Upangido ma parjolo tua mata na di bagasan sadarion rapak marminggu martua ma di ida ma inatana unang di ida inatani halak mardosa denang da amang da di ida ma molo sadarion rapak marminggu suami istri martua ma denang da amang da upangido ma di endehon dungi di ida ma inatana da dungi dokon ma ido atai Tuhan takas doh tanda inatakku da amang da parjolo ma ama holong mi tuhau sai saat sahur matua dendion damang da dungi di ida ma inatana unang inatani halak mardosa bahaya denang da amang al beta sada dua tolu di ida ma inatana na marminggu molodang marminggu bertobat istighfar damang da inang da sadarion martua ma aulasian rohaku molo suami istri marminggu molodang marminggu suami istri adong tanda tanya dipertanyakan ala nahado dungi didok ma istighfar bertobatlah damang da ayo di ida ma molodang adong inat tanda marminggu tunduk ma didokon ma Tuhan istighfar inataku dang marminggu da amang da sada dua tolu di ida be sada dua tolu holong mitu aka ama ma parjolo da anon hupun tendo sada dua tolu holong mi Tuhan usai saat molo au hupunten may nang da amang molo nilai marende jago songonakin kuramay alay pamerengon na dangadong alay nilay na gabi lipul ma ala marende lipul pamereng dangadong nol nilai lipul akaida ma day nang da
molo na poso ng pola. Da? Aka ina ma, di ida ma matana. Molo marbinggu, moliate, molo dang marbinggu. Berarti dido manon istipar. Da? Sada di ida ma matana. Unang matani hala, mardosa da? Ido, unang diberek amatani hala. Sada dua tolu. Holong di ida. Aka ina molo marende nilai 40. Alai molo pamerengon 80. Jadi dahudo tuhita amang inang songon dia debata manandahita ikon songonido suami istri. Sangat disayangkan suami istri godang dang mananda isedo amatan. Salah satu contoh taida mang inang di zaman wengon godang do amata holan menuntut disondang amang da akamana burjudo adong disan. Sona akamana burju amen. Ido adong do disan holana menuntut. Holana menuntut alai adong do memang ama na betul-betul manjalo kekurangan kelebihan istri. Dungi adong do istri pesongoni. Jadi molo nahuida mang inang on heado kisah nyata nahu alami. Inangon ditikingulu ni amat tahun marniang kurus curhat ma ina tahun tuau ay biasa do molo ruas curhat tu panditana ditanyakon ma sehudokon ma sabar ma adong dua non tikina hape mate ma amat tahun lam liling ala nanga mate amat tahun lam mok ma inangi saya dokon mama ay asing ditiki mangulo amat tahun inangon marniang hape dung mate amat tahun inangon mok kesimpulan na berarti makan hati alay sabalik na adong do ama tong do marsendiwara mate ma inangon di jolo na toro pas di sido awinang biasa ma molo mate ruas pitorodo pandita say mangandungi amangon inang sama tadi konon suara herana mar bas barito songoni ma suarana say dulang-ulangi amat taon na malo na maton mangandungi di bagasar haku di udok ma sanduara na hudok tu hita mang inang godang ngulut taon mamake sandiwara manang marsi paulaula hipokrites lapatan na holan marpangaci di tonga-tonga ni nguluta natadopi di zaman noengon buasa masa terjadi naso di halomon debata talumobi di tonga-tonga ni keluarga halak Kristen amang inang alanaha dang dope takas ditanda nasida isedo debata di bagasan nguluna jala dang dirajumi nasida dang dida debata ujungna amang inang marlomo-lomo mangulahon dosa alani dihita amang inang taingot bema dosa jot maringanan di tonga-tonga di nguluta jalai kon taingot ma amang inang yakinlah dosamu akan terus mengejarmu dan akan menemukanmu and be sure your sin will find you out lapatan na mang inang di dia pahita maringana di kon taingot ma na parjolo selamatkan parsaripeon di tonga-tonga ni keluarga ikon takas tatanda manang ahape hahurangan suami manang istri ikon mabiar mahita amang inang tu dosa. Jadi kekurangan suami, kekurangan istri adalah kelebihan di bagasan uluta. Unang adong berencana sadi hari doh hatop mate amatakku. Sadi hari doh hatop mate inatakku. Unang amang inang selamatkanlah parsaripeon di tonga-tonga ni keluarga. Saya taingot ma amang inang sampai ajal menjemput dang boy sirang ia so sinirang
ni hamatean. Terimalah kekurangan pasangan suami di tonga-tonga ningguluta siganu pari. Dungi dosa ido jod amang membaen kesenjangan sosial di tonga-tonga ni keluarga. Taida ma dosa buido lupa isedo keluarga, isedo eda, isedo tetangga, manang isedo jolma. Ujung namang inang homo ni lupus, manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Saya tadok do holong rohakku tuho nama alai parniulaon di tonga-tonga ni keluarga membaen jarak ima homo ni lupus. Manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Alana dang mangula panggora ni roha amang inang tertutup. Salah satu contoh adong do apala edatta ngadiboto ulaw na najat aleneng mate mana say didokma tu edana Roma edanaon mandok. Terlambat sudah kau datang. Hidup dilanjutkanlah, terlambat sudah kau datang padaku. Tuahama amang inang ditiki sehat hita terlalu kejam, terlalu bengis tudongata. Ay manusia do hita amang inang. Manusia jolma na tinopani debata segambar dengan Tuhan imago deh. Dan adong perbedaan, molotung pe adong perbedaan alana status jabatan pangkat tengok bema martiki bedo sude. Dan adong nahot di Portibion, dan adong amang inang. Au pribadi saya dua do hingot. Sada pensiun, songon au ma pensiun anon umur 5 tahun, dungi matema. Holan dua pensiun, dungi nga pensiun. Roma apa joni Tuhani. Di Joma, molo na dengan taula hamba yang setiawan, mari masuklah. Alai molo na jukat saleleng mangoli di Portibion. Go to hell. Dunia neraka lah inganan tua kahalak najat alani di hita mang inang tahabiari ma dosa diakka ulauta ala taingot bema tabur tuai marlaku do di hita amang inang unang setadok dang diida debata dang diida ise mandok dang diida debata mang inang ay sibolis do na mandok dang diida debata ulaon manajat. Ulaun ma inna simbolis ma Roma suara Tuhan, suara hati. Daong ulaun ma nadenggani Roma simbolis daong harga diri namuse alana hita kepala pimpinan manajer manang direktur lomolomota muruk tuaka dongata unang tanggap dongat tahun anak buah alai tanggap mai sederajat molotung pe di ada instansi status direktur manajer salpu do sude madabu do tu ukuran piga do 2 kali tolu do songonak kini saya masih paidaan ingot ma buasa dion saya masih paidaan tong do mang inang mati do sude hita dan adong naleleng mangolu di Portibion mati do holan mamereng tiki adong napar jolo adong napar pudi songo den do horas parjolo parpudiro holan partikian do amang inang hita na mangolu di Portibion dan ngadong na hot di Portibion songon sorhani padati do mar putar do sude Portibion adong sonari na marlas ni roha adong sonari na arsa ni roha alai tengok bema ulaon ma na denggani macelas rohaku membege kor di tonga-tonga ni Huriat tahun nak kini hukutip kor ina Teresia mandok unang kijang rohatta mangulu hita alana sola gratia asini roha sabing hanya karena anugerah amang inang buasa boy hita rapak mamuji gor Tuhani ala anugerah sola gratia asini roha molodang ala asini roha di rumah sakit do hita rumah sakit PMI Bogor rumah sakit nah dong ison mah masuk rumah sakit mah alai tuani mah marlas di roha do hita ala asini roha dungi kor ama agape
namandok tuhita di bagasan sadarion ima asa toktong mahita mangulu di bagasan Tuhan ingot ma unang tarlalap godang akka ari-ari guluta tikking tarlalap holan mangluli portibik au hedo mambege sada ama tudongan nama makatay di sido oleh tersonggok doang nahuripu sadi hari do hita kor ama nahuripu ido hatana tudongan na alay do sadi hari do hita mang tukape inna tersonggok tau bah dang diluli jolma lawa tu parminggon manang tu bagas joro alay dilului do hagiot ni daging sadi hari do hita tukape romuse akka ina son ina na burjuda inang da ina sosialita sadi hari hita mar arisan tu dia dison mah na murah-murai dan pola tu puncak mah inna HP ubereng mah pelian tahun na ala puang alama sangat mengerikan dan diingot pelian tahun na alai diingot mah mardalani sosialita na udo tu hita amang inang tohodo idok konkor ama agape unang lalap di Portibion tohodoi macet tohok dipaingot do tuhita persatokinan do Portibion dungi kor remaja na poso na mandok sangat bagus semua baik kau berikan hidupku berarti apa arti hidup ini kalau hidup menjadi dibenci dihina karena perbuatan jahat songon nah masa di tonga-tonga ni Portibion amang inang ya banyak kita lihat yang tidak diinginkan Tuhan au hedo martugas di sadahuria hudok ma pendapat dia do nggodang di zaman wengon na denggan manang najat alusna najat buasa amang inang ima kenyataan natarida di tonga-tonga ni gulutak salah satu contoh muse molohita mardalani adong do istilah namandok malu bertanya sesak di jalan toho tasukun ma pas muse natasukunon mungkin tidak anak Tuhan isukun ma Pak Bu kemana jalan mau kesini alus na hera alus neng menggonggong katau saya tersonggot ma nah hudok tuh hitam mang inang coba kalau kita lihat orang yang di seberang sana kakinya dipijak mas maaf ya besok saya mau memakai kaki saya oh luar biasa hedo hu praktekkan amang inang alana au he martugas di Palembang songoni do jolma di Palembang pada umumnya dang ditanda pe ale molong edokon monggo berarti bersahabat pida mau sen Palembang tu kota di sadat kota mar belanja mau pas hujan di dege mapat tu inarohaku ikon boy hu praktekkan molo halak Kristen ikon labok di dege mapat tu hudok mal langsung Bu maaf besok saya mau pakai kaki saya terkejut dia idokon mah sopo jenenge oh jenenge baru setanggang diku mah nah hudok tu hitam mang inang lakukanlah perbuatan yang baik tarida molo taingot hatani Tuhan Yesus ikon hobbar taulahon diaka ulauta siganupari amang inang alani dihita di tonga-tonga ni nguluta amang inang molo jot panggorani roha suara hati mian di bagasan rohatta las disima tarida buhitta pangalahotta gabe sitindangi Kristus taida ma amang inang gudang dohala boros bohina dan sesuai umur 60 adong dohala gabe bohi 40 tahun ala mangula hatani Tuhani ala sabalikna adong dohala umur 40 gabe umur 60 ala dulaonna akan najat dosudik ala ni dihita mang inang unang tahasomalhon mangulaon najat ala suara simbolis mandok molo ulaon najat naik
prestise, harga diri. Ina hita ma. Unang amang inang. Taingot bema, patardo sa luhut na di hadapan ni Tuhan. Apapun yang kita lakukan amang inang, semuanya nampak jelas dan adong nabuni di hadapan ni debata. Molotungpe di bagasan roha ni sasahalak didok daktari dadoi dan adong nomboto aha nahulang suara simbolis dong amang inang ala ni unang ganggu rohatta unang amang inang lakukanlah yang baik untuk Tuhan. Apa yang kamu perbuat semuanya untuk pasangapon goarni Tuhan Yesus dan asa terbarita goarhu daw nga manginang alay ikon jujud mahita mandok apa yang Tuhan inginkan dalam hidup kita. Didok Tuhan Yesus matuhita yang diinginkan Tuhan adalah melakukan kehendak Tuhan. Jala tengot bema amang inang disadatiki ikon tak pertanggungjawabkan aha nataula diakka ulauta. Kita harus bertanggung jawab yang selama ini kita lakukan yang jahat semua terimalah diakka ulauta. Jadi posdorhaku dihita amang inang topik ni minggu tahun paingetok kita hidup berjalan terus alai di perjalanan minggu tahun Tuhan mempunyai rencana diakka halak na mangulaon na denggan unang ngadong na berpikiran molo mangulaon na denggan rugi dang mamang godang do labana molo taulaon na denggan alay molo taulaon najad amang inang disima lam bertambah-tambah pemikiran simbolis. Jadi jok-jok dohala tanpa disadari mindset pola pikir sudah diracuni simbolis. Sudah diracuni simbolis. Isarana molo tapasat mah hamuliateon ala di bagasan haipason, ala di bagasan parsaiton nungadong suara hati mandok pasat mah hamuliateon. Roma simbolis rugi nai molo di pasat tutuhan itu magon mau merdalan itu santusan. Ima salah satu contoh dungi dang dingot mandok muliate maritehite pelian tahu godang do hepeng ni huria nakin hubereng do marsal do songonon inda simbolis ma ujungna gabi sudat ma pasaton pelian tahun. Jadi dihita mang inang saya taingot ma perbuatan yang kita lakukan adalah jelas di hadapan Tuhan. Alani ikon merlujung mahita amang inang mangulaon songon na pinangidoni Tuhani ikon tahasomalhon ma mangula panggora ni roha sunedesis manang suara hati sa sitong na mangulaon na denggandu jod coba berperang kita selalu berperang mangurupi na pugos mangulaw na denggan adong do perperangan saya taingot ma peperangan rohani ima si Job itiki di bagasan hamoraon alai terjadi ma peperangan rohani simbolis do debata nang songoni dihita amang inang peperangan juk do alai konta alo ma diakka ulauta siganupari asaboy do hita amang inang marlas ni roha ta buka main deta nomor 772 ta buka mamang inang 772 ayat sada tambah tolu.
puji-pujian dot asangapon dari Tuhan. Mari tehiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dengan ibasa dot asini roha, na toktong na mangyut-yut di perdalanan ni ngulu nami si ganupari. Tarlumubi di bagasan sadarion, diigil ho tuhami ale Tuhan, asa toktong hami mardalan di bagasan holong nasyakko. Tarlumubi ale Tuhan hobar tu topik ni minggu sadarion, patardo saluhut na di adopan ni Tuhan, dang adong nabuni di adopan ni debata. Ale Tuhan, say homana toktong namian di bagasan ngulu nami. Tambay ma di hamile Tuhan, aporsyaw na tugu. Asa, buhay hamile Tuhan, mangulahon songo na pinangidong. Say lehon ma di hamile Tuhan, haipason dot gajang ni umur. Nang akka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami, tarlumubi di sude ruas dot parhalado HKBP Cibubur Resort Cibubur. Pos dorhana meli Tuhan. Ale Tuhan di bagasan sadarion martangyang dohaming ima ale Tuhan tudak dana na seorang di basa-basahon. Ho ale Tuhan di tonga-tonga ni keluarga amata Erwin B. Sihotang dainang buru Manalo. Say pamali Tuhan namian di tonga-tonga ni keluarga nasida. Say lehon mali Tuhan di anak ko nasida hipason dot gejang ni umur asagabe anak na burju di adopan na toras na terlumubi di adopan mali Tuhan. Dohot amata Brigadir Ramses WR Tambunan Esadot Inata Lumbangaol AM Kep SKM. Nang ali Tuhan di bagasan sadarion di ruas nami natamba di keluarga ni amata Dulpan Siahan dot Inata Teresia Okta Marlina Boru Matondang dohot amata David Tamba dot Inata Ripka Regina Rosinta Boru Sinaga di bagasan sadarion gabe ruas nago di tonga-tonga ni hurian nami. Say homale Tuhan na toktong na maringanan di tonga-tonga parsaripyo na sida. Nang ali Tuhan di yanakon ni ruas nami dinalao naing mamuka pardongan saripeon ima manahan Haryanto Siregar dohot Lediwanti Boru Marbun ima ali Tuhan di sakapinasida di nama muka parsaripeon dalam manjalo pasu-pasu di hari Sabtu 17 September 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur jam 10. Homali Tuhan na toktong na mangleon di nasida haipason jala homa namian di parsaripeon nasida sagabe parsaripeon nagabe tiruan di tonga-tonga ni masyarakat terlumubi di adopan ni. Ali Tuhan tuaka jemaat nami na di bagasan parsaiton ima di inang Nyonya Erta Pubolon Boru Nenggolan Sian Weksada pemulihan di rumah Nyonya Hamanik Boru Siregar Weksada di rumah sakit Elsa Jatirahayu William Manik Weksada pemulihan di rumah Nyonya Manik Boru Butar-Butar Wek 2 di RSCM Bolter Panjaitan Wek 4 di rumah sakit Adiaksa Amang B Hutagal Wek 6 di rumah sakit Pasarbo Amang G Siagian Wek Sia di rumah sakit Adiaksa Amang Profesor Asitio Wek 10 di pemulihan di rumah Nyonya Sirait Boru Manurung Wek 10 di rumah sakit Polri Nyonya C Manurung Boru Sihombing di Wek 11 di rumah sakit Siloam. Ale Tuhan onma akka gowar-gowar ruas nami napea di podoman di siala parsahiton. Asi marohamali Tuhan
Hodo Raja jala sipalua di bagasan ngulu nami. Tuhan, tanggali masude sahit sian pamatang nyakka ruas namion. Jala leon mahali Tuhan, tanda halongangan, maritehite malum nasida. Pos dorohan nami li Tuhan. Ali Tuhan, di ruas nami, ima, di sialan nunga dia lapale Tuhan, normala boru si tompul, DL mangulus regar SH, Teresia boru si tinjak manang opung Yohana boru, ima ali Tuhan, nunga dia lapo nasida. Mangido mahami dot gomos, say apuli, jalalehon, pakrimon di sude keluarga, asa toktong nasida le Tuhan, makirim di bagasan goarmu. Asi maromali Tuhan, unang loas nasida gabe ganggu, disiala dialapo keluarga nasida le Tuhan. Alay mangido mahami Tuho, asa ho manatoktong ali Tuhan, namian di tonga-tonga keluarga nasida. Ali Tuhan debata di bagasan sadarion, borhaddo punguan ina maranata, ima patupaon kunjungan gereja TUHKBP Resort Purwakarta nanilioni amang pandita posma naibaho STH. Ale Tuhan debata say ramoti donganima disude perdalanan punguan ina maranata naniloni amang pandita nami dison ima asa toktong di bagasan haipason dame nang sahatu Purwakarta di bagasan holong nasyako nasidali Tuhan jaladina nang mulak sian Purwakarta sahat tu Cibubur homale Tuhan natoktong namandungani nasida posdo rohana meli Tuhan ali Tuhan hobar tu program tahun kesehatan 2022 di Patupa Huriado pemeriksaan kesehatan mamografi gratis di tanah Wiladatika Cibubur ima di hari Kamis 8 September 2022 nah dimulai pukul 8 saat tunasidung ali Tuhan debata homana toktong namian di tonga-tongani ulaoni tuturi ma ulaoni ali Tuhan asa dengan mardalan ulaon tahun kesehatan di tonga-tongani Huria HKBP Cibubur say tuktuki masude akaruas asa dohot nasida berpartisipasi mau lihat tema di oleh Tuhan asimaroham tangin matang yang namion holan maritehi anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dungani
Hupasahat ma peliata tu adopan di debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang. Hodo haroroani saluhur si lehon-lehon na denggan. Dot na saulibasa na malutus. Hupasahat hami masiana ni leon mi tu hami pelena mi tu hong. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para sayang hami peleanon. Patibulon harajaon multonga-tonga ni uriam do di portibion. Buhay marohanami maritehite tondim. Asalam tanda hami. Godang ni silalon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliate tuhong. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gicang, say pinerbadia maagoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo maniruham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanglon siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unak kami togian tu pangunjunan, palua mahami sian pangagun. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar madamena tutondim. Amin. Selamat hari Minggu Damang Daenang, Tuhan Yesus memberkati.